Amigo, aquí quiero también enseñarles los pernos que voy a usar en los 4 lados. Para que no batallen mucho, vean, aquí está, este perno es de 1/4 por 2 pulgadas. Que lo voy a sacar para mostrarles mejor. Vean, este es el perno que va a ir aquí en este lugar. Queda perfecto. Y aquí están sus tuercas, igualmente para el mismo.